Hello guys, welcome to our page. I hope you already liked, subscribed and shared our page. So without wasting any time, we are going to start the new point from the chapter number 3, which is kinetic theory of gases and radiation. So in this chapter we had considered some definitions, some expressions, then some laws also we had considered, like Kirchhoff's law in previous lecture we had considered. And now here we are going to consider the spectral distribution of black body radiation. That means how that black body is radiating. Depending on that, we are going to consider the spectral distribution of that particular black body. With the help of graph, we are going to study it. So the study of spectrum of black body radiation in terms of wavelength was carried out. First of all, this study, who studied this? So the study of spectrum of black body radiation in terms of wavelength, that means they had studied it in terms of wavelength, was carried out by Lummer and Prinsheim, maintaining the black body at a different temperatures. म्हणजे त्यांनी काय केलं की वेव्हलेंथच्या फॉर्मॅटमध्ये हे स्पेक्ट्रल बॉडीज जे आहे, स्पेक्ट्रम जो आहे हा त्या ब्लॅक बॉडीचा, तो त्यांनी स्टडी केला. आणि त्यांनी फक्त एका टेम्परेचरसाठी तो स्टडी केला नाही, तर त्यांनी वेगळ्या वेगळ्या टेम्परेचर्ससाठी तो काय केलेला आहे, स्टडी केला. आणि मग वेगळ्या वेगळ्या टेम्परेचरसाठी वेव्हलेंथच्या फॉर्मॅटमध्ये तो स्पेक्ट्रम स्टडी केल्यानंतर मग त्यांनी काही जनरल कन्क्लुजन्स आपल्याला काय केलेले, प्रोव्हाइड केलेले आहेत. सो दॅट मीन्स इनिशियली दे हॅड प्रोव्हाइडेड सम conclusions while they had performed the experiment to study the black body radiation in terms of wavelength at a different temperatures. So here we are going to consider the different temperatures. So what they had done, they kept the source at different fixed temperatures and measured the intensity of radiation corresponding to different wavelengths. म्हणजे तो जो काही सोर्स असणार आहे, त्या रॅडिएशनचा जो काही सोर्स आहे तो त्यांनी वेगळ्या वेगळ्या टेम्परेचरला ठेवला आणि तो टेम्परेचर त्यांनी फिक्स ठेवला. अँड मेजर्ड द इंटेन्सिटी ऑफ रॅडिएशन करस्पॉन्डिंग टू डिफरंट वेव्हलेंथ. मग वेगळ्या वेगळ्या वेव्हलेंथला त्या पर्टिक्युलर रॅडिएशनची इंटेन्सिटी कशी बिहेव करते, काय, हा सर्व स्टडी त्यांनी काय केला, त्या ठिकाणी परफॉर्म केला. आणि तो स्टडी आपल्याला इथे काय करायचा आहे, consider करायचं आहे. So the measurements were represented graphically in the form of curves showing the variation of intensity of radiation with the wavelength at constant temperatures. म्हणजे हे सर्व जो काही स्टडी आहे त्यांनी कसा रिप्रेझेंट केलेला आहे, इट वॉज रिप्रेझेंटेड ग्राफिकली अँड इन द फॉर्म ऑफ कर्व्स. वेगळे वेगळे त्या ठिकाणी कर्व्ज असतील जे काय इंडिकेट करताय आपल्याला, व्हेरिएशन. कुणाचं व्हेरिएशन, त्या इंटेन्सिटी ऑफ रॅडिएशनचं जे काही व्हेरिएशन आहे अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर और अकॉर्डिंग टू वेव्हलेंथ, हे ते आपल्याला काय करतात, प्रोव्हाइड करतात. आणि हा ग्राफच आपल्याला काय करायचा आहे, इथे स्टडी करायचा आहे. आता इथे आपण ग्राफ शो केलेला आहे आपल्याला. तर ऑब्विसली ग्राफ दाखवायचा म्हणजे दोन आपल्याला ॲक्सेस असतात तिथे. तर एक एक्स ॲक्सिस आणि दुसरा वाय ॲक्सिस. तर एक्स ॲक्सिस म्हणजे हॉरिझॉन्टल ॲक्सिसला मी इंडिकेट करतोय वेव्हलेंथ, आणि दुसरा आहे वाय ॲक्सिस म्हणजे व्हर्टिकल ॲक्सिस. तर त्याला आपण घेतोय रॅडियंट पॉवर. म्हणजे ती जी एनर्जी रॅडिएट होते किंवा ते जे एमिशन होतं आहे त्याचं जी रॅडियंट पॉवर आहे ती आपण वाय ॲक्सिसला काय केली, कन्सिडर केली. आणि इथे आपण जर बघितलं तर टेम्परेचर तर कॉन्स्टंट आहे आणि असे वेगळे वेगळे कॉन्स्टंट टेम्परेचर आपण काय करतोय, कन्सिडर करतोय. तर या ठिकाणी पहिला जो कॉन्स्टंट टेम्परेचर मी इथे दाखवलेला आहे ग्राफमध्ये आपल्याला शो केलेला आहे तो 3000 केल्विन. त्यानंतर पुढचा आहे 4000 केल्विन, त्यानंतर 5000 केल्विन आणि मग आहे 5500 केल्विन. तर असे काही वेगळ्या वेगळ्या टेम्परेचर रेंज आपल्याला त्या ठिकाणी काय केलेलं आहे, प्रोव्हाइड केलेलं आहे. आता जर आपण व्यवस्थित ग्राफ जर आपण बघितला तर आपण या ठिकाणी बघू शकतो की जे एनर्जी डिस्ट्रीब्युशन आपण म्हणतोय या ठिकाणी ह्या ब्लॅक बॉडीचं ह्या स्पेक्ट्रममध्ये, तर प्रत्येक ग्राफ ऑब्झर्व केल्यानंतर
प्रत्येक ग्राफ जो आहे तो ऑब्झर्व केल्यानंतर असं दिसतंय की युनिफॉर्म नाही येते. So we can say that energy is not uniformly distributed in the spectrum of black body. बघा, जर ग्राफ बघितला तर इनिशियली तो ग्राफ काय होत जातो, इन्क्रीज होत जातो आणि नंतर तो डिक्रीज होत जातोय. एका पर्टिक्युलर व्हॅल्यू पर्यंत तो वाढतो आणि तिथून पुढे तो कमी होत जातोय. म्हणजे त्याला युनिफॉर्म म्हणता येईल का? नाही. सो इट इज नॉट युनिफॉर्म. तर हा जो डिस्ट्रीब्युशन आहे तो युनिफॉर्म नाहीये. तर हा एक पहिला त्याचा प्रॉपर्टी आहे किंवा त्याचं पहिलं ऑब्झर्वेशन आहे. त्यानंतर सेकंडली त्यांनी आपल्याला काय शो केलेलं आहे ह्या एक्सपेरिमेंट थ्रू, ॲट अ गिव्हन टेम्परेचर, म्हणजे एका पर्टिक्युलर टेम्परेचरसाठी द रॅडियंट पॉवर एमिटेड इनिशियली इन्क्रीजेस विथ इन्क्रीज ऑफ वेवलेंथ. म्हणजे इनिशियली जसजशी वेवलेंथ वाढत जाते तसतशी त्याची इंटेन्सिटी पण काय होत जाते, वाढत जाते. म्हणजे रॅडियंट पॉवर जी एमिट होते ती पण काय होत जाते, इन्क्रीज होते. आणि काय होतं, ती इन्क्रीज झाल्यानंतर एक पर्टिक्युलर मॅक्झिमम व्हॅल्यूपर्यंत ती इन्क्रीज होते आणि त्या मॅक्झिमम व्हॅल्यू नंतर पुन्हा ती रॅडियंट पॉवर जी आहे ती काय होते, डिक्रीज होते. ती रॅडियंट पॉवर काय होत जाते, डिक्रीज होत जाते. आणि ज्या वेवलेंथला ही मॅक्झिमम इंटेन्सिटी आपल्याला भेटते, सो द वेवलेंथ करस्पॉन्डिंग टू द radiation of maximum intensity, it is going to be indicated by लॅम्डा मॅक्स. तो कशाने इंडिकेट केलाय, लॅम्डा मॅक्स. इथे दिसतोय आपल्याला ग्राफमध्ये आपण लॅम्डा मॅक्स त्या ठिकाणी काय केलेलं आहे, शो केलेलं आहे. तर ह्या लॅम्डा मॅक्सला काय होतंय, ती रॅडियंट एनर्जी जी आहे इन्सिडंट किंवा इंटेन्सिटी त्याची, तर ती काय असते, मॅक्झिमम असते. आणि ह्या टेम्परेचरला, म्हणजे ज्या पर्टिक्युलर टेम्परेचरला आपण तो कन्सिडर करतोय, तर त्या टेम्परेचरची ती लॅम्डा मॅक्स काय असते, कॅरेक्टरिस्टिक असते. सो लॅम्डा मॅक्स इज द कॅरेक्टरिस्टिक ऑफ द टेम्परेचर ऑफ द रॅडिएटिंग body. That means what is the value of that wavelength. Okay, and these wavelengths are shown in a nanometer. Nanometer means 10 raised to the power minus 9. Okay, now here if we consider area under the curve, that means whatever be the area is present below of the curve. Suppose here if I will consider the 5000 Kelvin temperature, then whatever be the area is present below of that curve, that area I have to consider. So here I am marking with yellow region. So this yellow shaded region is going to be referred as a area under the curve. So area under the curve represent total energy emitted per unit time per unit area of the black body at all wavelengths. That means from 0 to that maximum wavelength, whatever be that value, suppose 3000 nanometer or 2500 nanometer. So from start to end, for all the wavelengths, whatever be the energy is emitted per unit time per unit area, that is going to be represented by area under the curve. That means we have to calculate the area of that curve which is present below of the graph. Then the peak of the curves shifts towards the left, shorter wavelengths, that is the value of lambda max decreases with increase of temperature. So you can see that if we see that graph very properly, for 3000 Kelvin temperature, if temperature is 3000 Kelvin, then the lambda max is nearly between 700 to 800. Then that is for 4000 Kelvin, it is near about, suppose we can say that 750 nanometer. Then for 5000 Kelvin it is near about 600 nanometer, and in case of 5500 it is near to 500 nanometer. So that means that value goes on decreasing. Initially it is between near about 800, then 700, 600, 500, like this. So as the temperature is increasing, then the value of lambda max is decreasing. That means that peak is shifting towards the left side. You can
easily see that peak is shifted to the left side. If I will draw one line passing through each maximum value, then it is clear that the graph is shifting, or that peak is shifting to the left side. You can see that initially for 3000 it is very less, then for 5500 it is shifting to the left side. So this is the another observation which they had made. Then at higher temperatures, the radiant power or total energy emitted per unit time, per unit area, corresponding to all the wavelengths increases. That means at higher temperatures, whatever be the radiant power or total energy emitted per unit time, per unit area, corresponding to all wavelengths, it is going to increase. So how we are calculating that total energy emitted per unit time, per unit area? Just we had seen in the third characteristic, area under the curve. So if you compare the areas, suppose जर मी 3000 केल्विनच्या ग्राफचा एरिया बघितला तर तो खूप छोटा आहे, म्हणजे त्याचा एरिया कमी आहे, म्हणजे रॅडियंट एनर्जी काय असेल तिथे कमी असेल, रॅडियंट पॉवर काय असेल कमी असेल. त्यानंतर पुढचा बघितला तर तो थोडासा मोठा होऊन जातो, म्हणजे 3000 केल्विनचा जो आहे त्याच्यामध्ये काही एक ॲडिशनल पोर्शन येतो, म्हणजे तो सुद्धा तिथे वाढत गेला. त्यानंतर 5000 केल्विनसाठी घेतलं तर 4000 केल्विनसाठी जो काही एरिया असेल त्याच्यामध्ये आणखीन काही ॲडिशनल एरिया आपण काय करतो, कन्सिडर करतो, आणि तसंच पुढे ते काय होत चालतं, कंटिन्यू होत चालतं. सो देअरफॉर वी कॅन से दॅट ॲट हायर टेम्परेचर the radiant power goes on increasing with wavelength, all the wavelengths increases, to all the wavelengths it will goes on increasing. And the last conclusion is at a temperature of 300 Kelvin, at a temperature of 300 Kelvin, the most intense of these waves has a wavelength of about 5 into 10 raised to the power minus 6 meter, and the radiant power is smaller for wavelengths different from this value. So practically all the radiant energy at this temperature is carried by waves longer than those corresponding to red light. So these are infrared radiations. म्हणजे जो 300 केल्विन टेम्परेचर आहे, तर त्या 300 केल्विन टेम्परेचरला त्या वेवलेन्थ ज्या आहेत त्या सर्वात इंटेन्स असतात, म्हणजे त्यांची इंटेन्सिटी सर्वात जास्त असते, आणि ती कुठल्या कलरसाठी असते की रेड कलरच्या रिजनमध्ये असतात. ते रेड लाईट जी आहे त्या कलरच्या रिजनमध्ये ती वेवलेन्थ आपल्याला ॲक्वायर होते, आणि म्हणजेच आपण असं म्हणू शकतो की ते सर्व जे रॅडिएशन्स आहे ते कुणाच्या फॉर्ममध्ये असतात, they are in the infrared radiation, they are in the form of infrared radiation. So in this way, with the help of this small graph, we are able to conclude some properties of spectrum of black body, and in this way we are able to study the spectrum of this black body radiation. So for today's lecture, this is it. In the next lecture we are going to consider the next point of the same lesson. So thanks for watching the video. If you are new to our page, I request you to like, subscribe and share our page, and also press the bell icon so you will get updates in the future. So stay tuned with us for next videos. We are also going to post the videos regarding NCERT syllabus, so please subscribe our page, press the bell icon so you will get updates regarding those NCERT lectures. So thanks for watching the video. Have a nice day.